Ssalamu ɛlaykum. Tlla didun Faṭima Tiḥiḥit ɣ lqana n Cuf TV. Ar awn ttini ixṣṣa ad tṣbrm. Tgm nin rrja ɣ Ṛebbi tabaraka wa taɛla. Zund nekki ar ḍḍalabɣ ɣ Ṛebbi tabaraka wa taɛla ad aɣ iskr ttawil n lxir, iḥfḍ-aɣ, iḥfḍ tarwa-nneɣ, iḥfḍ ljamiɛ lmɣarba ɣinna ɣ llan. Ar nḍḍalab i Ṛebbi tabaraka wa taɛla a iskr afulki. Hayyi ula nekki lliɣ ɣ tgmmi-nu, ḥtta nkunni ar awn ttiniɣ ilat ɣ tgmmi-nnun. Ad ur tffuɣm, a ur ttajjam tarwa-nnun ad tffuɣn, ula laḥbab-nnun. A itffuɣ yan gitun, iɣ tlla kra lḥact lli igan ḍaruri a srs tffuɣm.